Moni ndine chake. Mayi uyu dzina lake ndi Zolia Alemi. Zolia zamusokonekera. Zolia anabadwa ku dziko la Iran. Ndipo anachoka ku Iran kupita ku New Zealand. Amakakhala ku New Zealand. Kumeneko anapanga maphunziro ake, anapanga degree ya biology. Atamaliza degree imeneyo anaona kuti afuna kusanduka doctor. Anayamba maphunziro ake audokotala chaka choyamba, koma chachiwiri analephera kwambiri moti anamuchotsa. Nena kuti kulephera kukusunga khali dokotala. Ulibe capacity yoti ungakhale doctor. Olo kuti abwerezenso kulemba mayeso anamukana kuti hayi sizingatheke. Nde Zolia anachoka ku New Zealand anapita ku UK. Ndingophatikizapo kuti Zolia anabadwa 1962. Atafika ku UK, Zolia anayamba kugwira ntchito yake amagwira ya nyumba, yokonza nyumba yotani. Kenako anapita ku chipatala, zipatala za ku UK za ya NHS, National Health Service. Anakapereka CV yake kumeneko, anapanga apply ntchito ngati dokotala, psychiatrist, doctor wa mental health. Anamufunsa tioneseni mapepala anu, anatulusa mapepala ake, anatulusa degree yake ya udokotala yomwe analandira ku New Zealand akuti ku Auckland University. Nda anamulembadi ntchito, anayamba kugwira ntchito, ndipo Zolia anagwira ntchito kwa zaka 20 mu NHS. Koma mu 2016 Zolia anapezeka kuti kunabwera patient wachilendo. Abale yake anabwera kuzanena kuti munthu uyu akhala ngati akungoyiwala chilichonse, tikuona ngati ali ndi dementia. Dementia matenda acho kuti munthu umayamba kuyiwala chilichonse mpaka umadziyiwala wekha, koma amayamba pang'ono. Nde Zolia doctor amene amayenera kumutani kumufufuza. Doctor kumuona mayi uja anali mayi wachikulire wa zaka maite chakuti amuna ake analota anamwalira enda anamusira chuma chambiri komanso paikhala ndi chuma kwambiri mayiyo. Nde Zolia atampanga asesi ananena kuti hayi munthu uyu alibe dementia, ali bwinobwino, mwangompanga mukulakwitsa ngumusiya mayi uja kuti adzipita kwawo. Koma Zolia sanamsire munthu uja pompo, anayamba basi macheza naye, kumapita ukamuona nthawi zonse akuti ukamugulira ma groceries, kumuthandiza izi ndi izi. Mpaka abale yake amayi uja gogo uja anayamba kudabwa kuti kudado kutalawa bwanji, akuti samachoka wapitanso. Kenako achibale aja atayamba kufufuza ku nyumba kuja anaona kuti zinthu zambiri zamba kusowa, mabanki card, ndalama, mawacho, dula, zodula zungosowa nyumba muja. Mu 2016 imene mwenda achibale aja anachita report ku polisi. Apolisi kuyamba kufufuza kupeza kuti panali zinthu zoti zimachitika, kunali kuba osati masewera. Zolia amambera nzimayi uja kuba kufikira po lemba wiru, kudzikonzera wiru kuti iye azalandira nyumba yake ya gogo uja akadzafa. Mpakana Zolia anazengedwa mulandu. Atazengedwa mulandu anapezeka olakwa, anampanga sentence kuti akhale zaka 5 in prison. Koma reporter wina anayomva nkhaniyi ananena kuti sizingatheke kuti munthu uyu chomwe apanga ndicho khachi, ndofunika kumfufuza. Pamene anayamba kumfufuza Zolia, kufufuza kupeza kuti munthu uyu si dokotala, zinali zabodza. Ma certificate anapereka aja anafoja, zinali za fake, zonse za fake. Analephera sakudziwa ndi udokotala omwe. Nkupezeka kuti mulandu wina nkukhala utiwo umenewo. Zolia nthawi imene anali atagwira zaka 20 ngati psychiatrist, ngati doctor, kumapanga treat ma patient. Ndaratero anamfufuzanso kwambiri kuti no, nde kuti timfufuze bwino. Nkwamba nokupeza ma patient ena onena kuti ma patient ena anamwalira, ma patient ena amapangidwa diagnose molakwika, kumapatsidwa mankhwala olakwika, ndikumangodwala no kwambiri, ndikumavulazika. Mulandu uja unapitanso ku court, anamuonjezera zaka kukhala zaka 7 kuti akhale in prison chifukwa cha bodza limene anataniro anapanga. Pakanyamata wina utanali ndi ma mental health issues atayamba kukumana ndi iyeyo anazipha. Zoterozo zonena kuti munthu amango apanga diagnose athu zake amene akuganizira nanga si dokotala, anamuonjezera zaka. Nde anamanga wakhala kuyambira 2018, amayenera kunena kuti azituluka chaposa chedwa apa, koma abwereranso mkhoti anena kuti no, uyu sitikumutulutsa chifukwa mu zaka zonse zomwe wagwira ntchito walandira ndalama zoposa 1.3 million ngati doctor. Akugwira ntchito kufikira pomabera anthu, komanso wanamiza system kwambiri, kunena kuti olo certificate anaperekayo ngakhale somwe ankaonawo anangopanganso zosazifika bwino, chifukwa olo pa certificate ya fake iyo ma spelling asa pa certificate yo analakwitsa, koma anthu sanachite notice chifukwa chonena kuti kunali shortage ya ma doctors kwambiri. Anamulemba mu 1995
ndanapanga za fast kuti iye aitofuna doctor ndikumutani ndikumulemba ntchito osamufufuza bwinobwino. Basitu apapa nde akuya nayenso sizinawathere kuti chabwino waseva koma akuti akufuna kunena kuti Zollia abweze 406,000 pounds abweze ndalama zonse wakhala akulandirazo ngati chipepeso kuphatikiza jail sentence yake. Akuti akapanda kupereka ndalama imeneyo amuonjezeranso zaka zina ziwiri pamwamba pa zaka zomwe anampatsa zomwe wasevazo. Nde wabwereranso mnyuzi pakali pano chifukwa choti anena kuti ayi uyuyu sitikuntulutsa pokapoka ayi abweze ndalama kapena akhalenso zaka zina ziwiri. Imeneyo nde ya Zollia kunena kuti wanama zaka zonsezi zaka 20 osakhutisidwa ndi bodza lakelo kunena kuti pali pamene wamuzindikira kupanga zinthu zochipanga zimenezo ndikuyambaso kuba. Imeneyo ndi nkhani ya Zollia Alami ku United Kingdom. Zikomo kwambiri.